Dongan na pardenggan basa i. Dilehon dope tingki di hita boi marhahipason. Tarlumobi ma di nasogot naung taudurhon ianakhonta manjalo pamasumasu parsaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona i. Ala di siala ni i do raja nami, ro hami pasangaphon hamu hulahula nami marhitehite tudu di sipanganon on. Asa dohonon nami songon nidok ni natuatua: Asa bago do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma tutu hamu na manjalo, suang songon i ma di hami na mangalean. Asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe raja nami na boi hupatupa hami sipalas rohamuna, sai Tuhanta ma na manggohi pasumasuna. Sidok do di hami raja nami. Mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru. Asa gabe ma dontuanna, hami pe ro ma hami pasahathon tingki nami. Ke plastik. Gabe ma hita angkup ni na horas, tumpahon ni adat, tumpahon ni uhum, huhut pasupasuon ni Amanta Debata. Di hamu amangboru nami, Raja Panjaitan Tuan di Bangar. Gabe raja. Di nasogot tutu di parnangkok ni mata ni ari. Nunga rap hita mangudurhon ianakhonta tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pasupasu parbadiaon i marhitehite naposona i. Boru nami naung gabe parumaenmu, anakmu naung gabe hela nami. Manguduti ulaonta hita di inganan on. Dison ro hami hulahulamu, Raja Sibarani, pasahathon dengke sitiotio. Asa tio ma parsaulian, tio nang pansamotan di hamu saluhutna tu joloan ni ari on. Dengke simudurudur, sauduran hamu tu bulung, sauduran tu toruan, di angka na marhahamaranggi nang na mardongan. Dengke sahat ma on antong. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan di hita na marhula boru, lumobi anakhonta na mamungka parsaripeon na umbaru i. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua: Sititik ma inna sigompa, golanggolang pangarahutina. Tung songon on pe dengke na boi hupasahat hami, pasangap hamu amangboru nami, las ma rohamu manjalo, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Anggo on tangkas ma pasisalangan. Alai unang masisoluan ate amangboru. Molo gabe ma martukar ate. Nah. Jadi berjalan ini sebetulnya. Emma. Jadi, aha, sibuk aha.